Dan juga terima kasih kepada semua yang ada di sini. Selamat datang. Katakan kepada orang sebelah kiri dan kanan, saya sangat bersuka cita melihat kamu di atas sini. Amin. Jemaat-jemaat sentiasa ceria, amin. Bersuka cita, terutamanya di hadirat Tuhan, ada, amin. Dan semalam saya sangat bersyukur dapat menyertai perarakan Christmas bersama dengan anak-anak muda yang ada di sini. Siapa yang pergi perarakan Christmas di Jalan Raya Pandu? Ada ya. Amin. Saya setengah perarakan, setengah menjadi penonton, ya. Karena kereta saya park terlalu jauh. Saya haruslah berdiri sana tunggu mereka datang. Tapi apa yang saya perhatikan ya daripada perarakan ini, sangat-sangat saya disentuhkan dengan banyak penyertaan. Terutamanya gereja-gereja utama di Kuching ya, gereja Methodist, gereja Anglican juga, banyak yang datang. Karena ada satu kekeliruan ya. Mereka semua bersemangat datang untuk menunjukkan mereka bersatu. Amin. Dan mereka sangat beratur. Tapi untuk gereja kita tidak begitu beratur. Tapi mereka bersemangat. Amin. Anak-anak muda. Banyak lagi yang bersemangat. Menyanyi dan sebagainya. Dan saya melihat satu persatuan daripada orang Kristian untuk menunjukkan bahawa kita sangat relevan. Dan Tuhan sangat relevan di Kuching. Amin. Bagi kita yang tidak kesempatan untuk menyertai, tidak apa. Tahun akan datang. Tahun baru akan datang juga ada kan. Ya, beri satu tepukan yang pada mereka yang pergi ke perarakan. Amin. Mungkin kita juga boleh lakukan sesuatu yang berbeza daripada menjalankan perarakan. Saya difahamkan Hop Semariang ya juga ada Christmas Carol. Mereka pergi ke rumah-rumah jemaat-jemaat dan semua yang ada ya, termasuk Brother Serit mana Brother Serit? Ya, ada itu. Rumah kamu juga ada caroling ya. Mungkin juga di Sparrow kita mungkin akan adakan ya tahun depan. Kita boleh rancangkan. Amin. Suatu mungkin kita lakukan sesuatu yang luar biasa. Kita pergi ke Vivacity Caroling. Bolehkah? Pergi kedai ke kedai, boleh kah? Kedai ke kedai, ketuk kedai. Boleh saya buat caroling dekat tanpa bayaran. Saya buat nyanyi lagu untuk berkat Tuhan ke dalam kedai kamu. Amin. Ya, ini kita boleh lakukan. Sebenarnya apa yang kita lakukan di gereja ini haruslah untuk membangun jemaat supaya memusat kepada Kristus. Amin. So, pembangunan itu penting bagi kita yang ada di sini. Untuk membangunkan kehidupan kita. Bukan sahaja seorang yang dapat menyumbang kepada masyarakat, tapi memusat kepada siapa? Yesus kita. Amin. Supaya orang lihat, brother ini serupa dengan Yesus dalam perbuatan dia, tingkah lakunya, percakapannya, hubungan dia. Ada sesuatu yang berubah, ada sesuatu yang luar biasa. Inilah yang kita ingin membangunkan, jemaat Tuhan di gereja ini. Oleh itu kita lihat visi gereja ya, pandang ke sebelah tu. Wow, cantik kah? Plek tu yang baru yang kita lakukan tu. Kalau kita baca dengan teliti, gereja ini ingin tumpukan pembangunan jemaat supaya memusatkan kepada Kristus. Amin. So apabila kita datang ke gereja, satu hari saya ingin melihat semua orang seperti Kristus. Wah, amin. Bolehkah kita mempunyai impian ini? Karena kalau bukan seperti Kristus, apa terjadi? Seperti dunia. Tidak kan? Jemaat, kalau kita bertemu dengan orang Kristen, kita pun harap mereka adalah serupa dengan Kristus.
Ya, kalau kita Kristen, orang Kristen itu serupa dengan dunia, pengsanlah kita. Oh, kenapa ini berlaku, kan? Nah, inilah yang penting. Tapi bermula dengan siapa? Kita sendiri. Amin. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan kamu, saya ingin menjadi seperti Kristus. Amin. Inilah yang kita ingin. Kalau semua orang ada keinginan menjadi seperti Kristus kan, kerja pastor sudah siap. Tak usahlah pastor datang berkhotbah sudah. Siap sudah. Itulah. Amin. Kamu mau ingin lihat kerja pastor senang kan? Mau gak? Tidak? Oh tidak. Oke, sama berusaha. Amin. Oke. Hari ini kita akan lihat ya. Tajuk ini Christmas kan? Kita masuk ke dalam season Christmas. Tapi saya rasa pesanan Tuhan is seasonal. Selalu ada daripada firman Tuhan. Bahkan Christmas, bahkan apa-apa season. Tapi Tuhan sentiasa ingin mendorong kita. Supaya kita melihat dengan firman Tuhan dan kita dapat sesuatu baru daripada Tuhan. Dan hari ini kita akan melihat dalam Lukas 1, ayat 26 sampai 38 dengan tajuknya beroleh kasih karunia Tuhan. Beroleh kasih karunia Tuhan. Kerana masa ini adalah Christmas, kita akan baca di firman Tuhan ada selaras dengan season ini. Okay? Inilah Lukas 1, 26 sampai 38 tentang seorang anak muda, perempuan, ya, namanya siapa? Kenal kan? Maria. Maria. Siapa nama Maria sini? Ini Mary. Ada nggak Mary? Auntie Mary atau Sister Mary ada sini? Belum ada. Di Semarang ada dua, Mary A dan Mary B. Mary Angking dan Mary Balau. So, Mary A dan Mary B. Sun ya, A and B. So anyway, ini anak perempuan ini sebenarnya Mary pada masa itu yang kita akan baca nanti, dia agak-agak berusia 16 tahun pada masa itu. Usia 16 tahun. Kita harus mengingatkan, kalau seorang berusia 16 tahun itu anggap muda. Ya, apa perasaan seorang itu pada masa itu ya? Kita harus ingat, apabila kita baca, kita bayangkan. Apabila saya berusia 16 tahun, seorang malaikat datang kepada saya, memberi pesanan. Apakah perasaan itu? Ya, so inilah yang terjadi. Budaya pada masa itu, usia 16 harus kawin. Inilah budaya dia. Siapa di sini sudah 16? 15 ada Karen. Mak Karen 15 saja. Forever 15. Okay, anyway. Mari kita berdiri, kita akan baca sama-sama Lukas 1 ayat 26 sampai 38. Oke. Bolehkah? 1, 2, 3 sama-sama. Dalam bulan yang ke-6, Allah menyuruh malaikat Gabriel pergi ke sebuah kota di Galilea bernama Nazaret, kepada seorang perawan yang bertunangkan dengan seorang bernama Yusuf dari keluarga Daud. Nama perawan itu Maria. Ketika malaikat itu masuk ke rumah Maria, dia berkata, "Salam, hai engkau yang dikarunia Tuhan menyertai engkau." Maria terkejut mendengar perkataan itu. Lalu bertanya di dalam hatinya, apa arti salam itu? Kata malaikat itu kepadanya, "Jangan takut, hai Maria, sebab engkau beroleh kasih karunia di hadapan Allah. Sesungguhnya engkau..." Adakah? Next slide. "Sesungguhnya engkau akan mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki dan hendaklah engkau menamai dia Yesus. Ia akan menjadi besar dan akan tersebut anak Allah yang maha tinggi. Dan Tuhan Allah akan mengaruniakan kepadanya takhta Daud pada lehernya. Dan ia akan menjadi raja atas kaum keturunan Yakub sampai selama-lamanya dan kerajaannya tidak akan berkesudahan." Kata Maria kepada malaikat itu, "Bagaimana hal ini mungkin terjadi kerana aku belum bersuami?" Next slide. Jawab malaikat itu kepadanya, "Roh Kudus akan turun ke atasmu dan kuasa Allah yang maha tinggi akan menaungi engkau.
Sebab itu anak yang akan kau lahirkan itu akan disebut kudus, anak Allah. Nah, sungguhnya Elizabeth, suasanamu itu, ia pun sedang mengandung seorang anak laki pada hari tuanya, dan inilah bulan yang ke-6 bagi dia, yang disebut mandu itu. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil, kata Maria. Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan, jadilah padaku menurut ketakanmu. Lalu malaikat itu meninggalkan dia. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan masa ini kepadamu. Apa yang kami dengar Tuhan, biarlah firman-Mu menyatakan suatu message yang sangat important dan relevan bagi kehidupan kami. Supaya kami dapat memusatkan kepada Yesus segala yang kami lakukan. Kami serahkan masa ini, pakailah hamba-Mu untuk menyampaikan message yang efektif. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Silakan duduk. Hari ini kita akan lihat apakah itu kasih karunia dan bagaimana Tuhan bekerja melalui kasih karunia ke dalam hidup kita. Amin. Karena kasih karunia ini adalah daripada Tuhan, bukan daripada manusia. Apabila kita baca firman itu, satu daripada perkataan yang ada di situ yang disampaikan kepada Maria pada masa itulah, engkau beroleh kasih karunia di hadapan Tuhan. Wow, engkau mendapat kasih karunia di depan Tuhan. Siapa yang dapat kasih karunia? Semua orangkah atau setengah orang? Hari itu Maria yang dapat kasih karunia. Pada hari ini, adakah kita menerima kasih karunia? Dan bagaimana terjadinya kasih karunia itu wujud di dalam kehidupan kita? Itulah pertanyaan ya. Saya rasa ini juga sangat-sangat ditanya-tanya oleh Maria pada malam itu. Apabila Tuhan datang, apabila malaikat datang bertemu dengan dia. Kenapa saya? Sinetron nih. Kenapa saya? Apa aku lakukan? Aku hanya perempuan 16 tahun. Itulah. Tapi Tuhan telah memilih kamu. Saya tidak layak. Ada nggak sini yang mengatakan saya tidak layak? Ada memang kata saya layak. Memang saya layak. Ini sijil saya. Tengok. Wih. Kenapa Tuhan kamu belum kasih karunia kepada saya? Ya, sebenarnya begini, saudara-saudari. Kasih karunia itu hanya datang daripada Tuhan dan hanya Tuhan yang memilih siapa kasih karunia itu harus diberi. Bukan semua orang di dunia akan menerima kasih karunia Tuhan. Tapi semua orang di dunia mempunyai pilihan. Mempunyai pilihan untuk kasih karunia Tuhan datang. Ya, bayangkan pada masa Firaun ya Mesir. Pernahkah kita baca tentang Musa? Ada perkataan yang dinyatakan di dalam firman Tuhan mengatakan Tuhan mengkeraskan hati Firaun. Wow. Berapa kali Tuhan mengkeraskan hati Firaun? Kan Firaun pun manusia, kan Firaun harus menerima kasih karunia juga. Tapi Tuhan mengeraskan hati Firaun. Supaya Firaun itu tidak melepaskan orang Israel keluar dari Mesir. Walaupun dia melihat mujizat. Tapi bayangkan, Maria tidak melihat mujizat. Dia melihat malaikat. Ada persamaan tuh? Mungkin ada. Kalau seorang melihat malaikat atau melihat mujizat dalam kehidupannya, mereka pasti tahu bahwa Tuhan wujud. Inilah persamaan dia. Tuhan memang wujud. Kalau seorang mengatakan Tuhan wujud, tapi hati dia masih tidak menunduk kepada Tuhan, kasih karunia walaupun Tuhan sangat kasih manusia, tapi kasih karunia dia tidak akan diberikan. Oleh itu, hati itu penting. Oleh itu,
kesetiaan Maria yang membawakan kasih karunia ke dalam kehidupan Maria. So hari ini saya rasa kita berada di gereja ini kerana kesetiaan pada Tuhan. Amin. Ada kita datang ke gereja ini kerana dijemput kawan. Mungkin. Tapi Tuhan setia pada kita. Mulai hari pertama kita melangkah ke dalam gereja. Pada hari pertama kita mengenal Tuhan. Tuhan mengatakan saya setia padamu. Tapi hati kita yang kena jaga-jaga. Kerana hati itu firman Tuhan mengatakan is deceitful above all. Hati. Tuhan dapat melakukan sesuatu untuk kita, tapi tidak boleh mengubahkan hati manusia. Tidak. Hati manusia itu keras. Oleh itu pada hari ini, ini firman Tuhan, Daud, ya, Daud dipilih Tuhan kerana hatinya, bukan kerana wajahnya yang handsome, walaupun ini agak handsome macam orang Korea, K-pop nih. Tak tahu kenapa. Tapi sebenarnya wajah tak handsome ya. Pendek lagi. Tidak macho. Kotor. Bau busuk. Kerana dia penggembala. Dia gembala. Ya, tidak mandi beberapa hari. Tapi abang dia handsome, kuat. Muscle. Seperti siapa sini? Adalah. Ripai itu. Ripai. Ini. Muscle man gereja kita, Ripai. Handsome. Tapi tidak dipilih Tuhan. Kerana Tuhan mengatakan, saya tidak melihat wajah. Saya tidak melihat keluaran. Saya melihat hati. Asalkan kamu melihat hati. Nah oleh sebab itu, Tuhan lebih lagi memerhatikan kita. Walaupun kita suka mempunyai keluaran yang bagus. Di depan orang, di depan kita sendiri, di cermin mata, solek-solek molek. Siapa? Shopee beli, sekarang sangat trend pergi Shopee beli itu, Korea punya makeup ya. Ya, I mean, that's kita memang mau presentation, tidak salah nih. Tapi apa yang Tuhan menekankan adalah hati kita. Yang lebih penting. Ya, hati kita. Sebagai ibu bapa kami juga menekankan kepada anak-anak. Hati kamu harus jaga-jaga. Oleh itu apa yang disebutkan, apa yang dikatakan. Terutamanya antara satu sama lain. Kita perhatikan. Anak itu keras percakapan. Kita haruslah handle dia. Supaya dia dapat lihat hati. Inilah yang seorang ibu bapa selalu akan perhatikan ya anak-anak. So, apa yang terjadi? Apabila Tuhan melihat kepada hati, Tuhan akan mencari orang yang lembut hati terhadapnya. Kerana di dunia ini bukan semua orang yang lembut hati. Ada orang yang langsung tak percaya pada Tuhan. Ada kan kita pernah temu? Langsung tidak percaya pada Tuhan. Hati mereka keras seperti biji batu. Mereka percaya. Tapi ada satu harinya hati mereka akan diuji Tuhan. Kerana apabila mereka keraskan hati Tuhan dengan hati itu, Tuhan akan seperti Firaun lah. Sampai 10 kali hatinya keras, sampai lembut. Dia terpaksa kerana seorang anak dia mati. Barulah hatinya lembut di depan Tuhan. Inilah yang terjadi. Jangan nanti sampai hati kita dilembutkan oleh Tuhan. Masa itu, masa itu akan menjadi sangat susah. Pastikan kita mempunyai hati yang lembut selalu di depan Tuhan. Inilah yang message-nya kepada kita. Maria setia pada Tuhan kerana hatinya lembut. Seorang yang mencari wajah Tuhan. Seorang yang ingin berdekatan dengan Tuhan. Oleh itu, pada masa itu, malaikat datang. Diutuskan oleh Tuhan. Siapa di sini pernah melihat malaikat? Jangan inginkan melihat malaikat ya. Jangan. Kenapa? Kalau kamu melihat malaikat, maksudnya kamu ada pekerjaan yang sangat luar biasa daripada Tuhan. Takutkah?
Jangan saya Tuhan. Saya bukan Maria ya. Ya, orang yang dapat diberi kasih karunia melihat malaikat atau melihat Yesus bersendirian itu memang seperti murid-murid Yesus. Memang ada pekerjaan yang luar biasa sampai mereka harus mati. Ya, sampai sini bersedia. Amin. Ada masanya kita ya. Mungkinlah, haraplah kita mungkin bersedia untuk menerima kasih karunia yang luar biasa ini. Amin. Tapi yang sebenarnya firman Tuhan telah mengatakan di Roma 1:28. 1:28 dia mengatakan ini, dan kerana mereka tidak merasa perlu untuk mengakui Allah. Ada orang di dunia ini tidak perlu mengakui Allah, dan Allah menyerahkan mereka kepada pikiran-pikiran yang terkutuk sehingga mereka melakukan apa yang tidak pantas, penuh dengan rupa-rupa kelamiman, kejahatan, kerserakan dan kebusukan, penuh dengan dengki, pembunuhan. Dan semua ini kerana mereka mempunyai hati yang keras terhadap Tuhan. Hati yang keras juga adalah orang yang tidak mengakui dosa. Kerana semua manusia di dunia ini berdosa. Saya juga pernah mempunyai hati begitu. Tidak mengakui dosa. Kerana saya rasa saya orang benar. Pergi gereja, kalau ada checklist. Dululah, harus aku pergi gereja. Ikut ibu bapa. Mereka faithful sangat. Aku ikut saja. Tapi checklist tu memang 100% score. Tapi hatinya keras. Kita pun ada tradition di gereja kita. Sebelum Christmas kita harus pergi confession. Menyatakan kesalahan kita kepada padri. Kita ikut sajalah. Tapi hatiku keras. Apa yang harus aku katakan? Pada masa itu aku pikir. Bohong saja sama dia lah. Saya pun tidak ada dosa. Aku bohong sama padri. Nyatakan pada padri saya berdosa. Sebenarnya saya tidak rasa berdosa. Paham maksud dia? Hati aku keras. Itulah. Tapi Tuhan ada masanya yang melembutkan hati. Saudara-saudari, ya, jangan keraskan hati kita kepada Tuhan. Akui dosa kita. Kerana semua manusia berdosa. Dan Tuhan Maha Pengampun. Apabila kita datang kepada Dia. Apa yang menyebabkan kasih karunia kita terhadap Tuhan akan datang adalah melalui iman kita kepada Tuhan. Iman kita. Next slide. Apabila kita mengakui Tuhan kamu wujud, itulah iman. Apabila kita mengatakan Tuhan kamu dapat mengampuni dosa kita, itulah iman. Apabila kita mengatakan saya seorang yang berdosa, saya perlukan Tuhan, itulah iman. Iman adalah keinginan berdekatan dengan Tuhan. Di Ibrani 11:6 ya. Tetapi tanpa iman tidak mungkin seorang berkenan kepada Tuhan. Tanpa keinginan mendekatan kepada Tuhan tidak. Mereka tidak akan berkenan kepada Tuhan. Sebab barang siapa berpaling kepada Tuhan, apabila kita berpaling kepada Tuhan, apa maksudnya? Kita ingin Tuhan, ya. Ya harus percaya bahawa Tuhan ada dan bahawa Tuhan memberi upah kepada orang yang bersungguh-sungguh mencari Dia. Amin. Hari ini saya ingin membangunkan iman kita. Setiap ada di sini. Iman adalah hubungan kita, keinginan kita terhadap Tuhan. Mulai hari ini, katakan saya ingin kembali kepada Tuhan. Kerana Tuhan adalah Bapa saya. Amin. Oleh itu, Maria, seorang yang telah mempunyai kesetiaan pada Tuhan, dapat diberi kasih karunia yang luar biasa kepada dia pada masa itu. Next slide. Saudara-saudari, inilah yang saya ingin juga tunjukkan. Tidak ada seorang di dunia ini ada masalah yang
sangat besar sampai Tuhan tidak dapat menolongnya. Di dalam gambar ini ada di Yohanes 8. Seorang perempuan telah ditangkap kerana melakukan kecurangan. Pada masa itu mereka membawa dia ke depan Yesus dan mengatakan pada Yesus, Yesus, kamu lakukan. Kerana dalam undang-undang haruslah dia dihukum mati. Dan tapi Yesus tidak mengatakan apa-apa dan menulis atas tanah itu tulisan-tulisan. Apa yang Yesus tulis itu? Saya rasa dia firman Tuhan tidak mengatakan, tapi saya rasa dia menulis hukuman, 10 hukuman itu. Dan orang yang melihat itu, apa yang dituliskan, mereka terasa semua orang berdosa. Semua orang melanggar hukuman. Tidak ada seorang pun yang tidak melanggarkan hukuman. Hukuman itu sangat senang saja. Antaranya bersopan, respect your father and mother. Siapa ni ada? Tidak ada respect. Pernah kan kita bercelah lidah dengan ibu bapa? Pernah kan? Itu kesalahan tu. Hormatilah ibu bapa ya. Satu lagi, janganlah mempunyai keinginan terhadap apa jiran kamu ada. Jiran kita apa ni? Motorbike dah upgrade kepada Beza. Hatiku, wah, siapa mau Beza ni? Ya, itulah covet. Do not covet your neighbor's good. Tapi semua kita ada, ya. Manusia memang ada keinginan untuk memiliki sesuatu yang lebih baik daripada jiran kita. Keinginan itu sampai kita melakukan kecurian, memikir benda-benda yang tidak baik terhadap mereka. Apa gaji dia tidak semacam aku, tapi boleh begitu. Ini mesti curi. Itulah kita yang pikir begitu. Inilah dosa. Oleh itu apabila Yesus menulis di dalam atas permukaan tanah itu, mereka terasa, ya Tuhan mengatakan saya juga dosa. Dan Yesus mengatakan, siapa yang tidak berdosa, bolehlah kamu lempar batu pertama ke atas perempuan itu. Tidak seorang pun, semua lari. Lepas itu Yesus mengatakan, aku pun tidak akan menghukumi kamu, tapi pergi dan jangan buat dosa lagi. Amin. Jangan buat dosa lagi. Apabila Yesus sangat baik bagi kita semua. Sangat-sangat baik. Dia tidak menghukumi kita, tapi dia meminta kita pergi. Jangan buat lagi apa yang menyakiti hati Tuhan. Menyakiti hati kamu, menyakiti kehidupan kamu. Kerana dosa mendatangkan akibat. Bukan hanya terhadap Tuhan. Akibatnya menyebabkan orang yang berada di antara kita, dia bersamaan kita, rasa susah. Dia juga menyebabkan kita sendiri susah. Kalau kita seorang yang suka marah. Sekejap saya marah. Sebenarnya dosa itu akan menyebabkan karakter kita, attitude kita. Sebagai orang yang sangat tidak senang dengan manusia. Ya, itulah yang sebab dosa. Oleh itu Tuhan ingin mengatakan kepada kita, datanglah kepada Dia dengan untuk minta kasih karunia. Karena kasih karunia Yesus telah bayar semua dosa kita. Dia telah mati di atas kayu salib untuk dosa kita. Amin. Hari ini kita dapat katakan, Tuhan, terima kasih atas kasih karunia kamu yang luar biasa. Apabila saya nyanyi lagu tadi, sangat-sangat diberkati. Kerana saya melimbas kembali kehidupan saya sendiri. Bagaimana saya seorang yang berdosa dan tidak mempunyai halat tujuan. Tapi Tuhan dapat datang menerima saya. Kembalilah. Amin. So hari ini katakan kepada orang sebelah kiri dan kanan kamu, kasih karunia Tuhan itu untukmu. Oke. Amin. Dan kedua,
Apabila kita menerima kasih karunia Tuhan, di sini saya pasti bahwa semua yang ada di sini, Tuhan telah mendekati kamu. Tuhan telah memandang seperti yang telah dibacakan tadi, 1 Kronikal. Tuhan memandang, Tuhan mengalihkan wajah kepada kehidupan kamu. Amin. The favor of God, kebaikan Tuhan mengalir ke dalam kehidupan kamu. Jangan lupa nih kebaikan Tuhan. Kalau kita tahu apa itu kebaikan Tuhan, kita tidak akan risau. Kita tidak akan mempunyai hati yang anxious kerana kehidupan kekal kamu telah dijamin oleh Tuhan. Kamu tidak akan mati. Saya selalu menekankan, kamu tidak akan mati. Percayakah? Walaupun kita akan tukar alamat saja di dunia ini. Kita akan tukar alamat. Kita tidak akan mati. Kerana Tuhan mengatakan kamu akan hidup kekalan selama-lamanya. Oleh itu, kedua adalah tentang panggilan Maria. Apabila Tuhan memberi kasih karunia dia, Tuhan juga ada panggilan untuk kita. Kerana Tuhan tidak akan membiarkan kita seperti orang yang tidak ada hala tuju. Hala tuju kita adalah kehidupan bersama dengan Tuhan Yesus. Ini adalah tujuan kita. Oleh itu, Tuhan ingin kita, oleh itu gereja juga ingin membangun kita memusat kepada Kristus. Kerana semua orang yang berada di depan Tuhan, yang telah dibebaskan oleh Yesus, adalah serupanya sama dengan Yesus. Amin. Inilah Tuhan ingin yang dikatakan di ayat 31, sesungguhnya engkau akan mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki. Malaikat itu mengatakan kepada Maria, kamu akan melahirkan anak. Dan anak itu adalah siapa? Yesus. Yesus. Ini saya ingin berikan satu persamaan. Apa yang Maria, ini ada satu metafor. Sebenarnya apabila kita menerima Tuhan dalam kehidupan kita, apa yang akan berlaku? Kita haruslah lahir apa? Lahir semula. Serupa dengan Yesus. Seperti Maria akan melahirkan Yesus. Amin. Ada satu persamaan. Jesus will come forth from our life. Walaupun secara fizikal, biologi ini, Maria melahirkan anak Kristus. Tapi persamaannya, Yesus dilahirkan di dalam hidup Maria. Dan Yesus dilahirkan di dalam hidup kamu di sini. Paham? Inilah persamaannya. Dan hari ini, oleh itu, hari ini kita harus melihat apa yang Tuhan ingin rencanakan dalam kehidupan kita. Di dalam Roma ayat 8, bab 8 ayat 29. Sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentunya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya. Menjadi serupa seperti gambaran anaknya. Dilahirnya Yesus di dalam kehidupan kamu, ya. Ia anaknya menjadi sulung di antara mereka, dan ayat 30. Dan mereka yang ditentunya dari semula, mereka itu juga dipanggilnya. Perkataan dipanggilnya. Saudara-saudari, mari kita menerima panggilan Tuhan dalam kehidupan kita. Sebagai seorang seperti Yesus. Dan mereka yang dipanggilnya, mereka itu juga dibenarkannya. Dan mereka dibenarkannya, mereka itu juga dimuliakannya. Amin. So inilah perjalanan kita. Perjalanan hidup kita. Apabila Tuhan memberi kasih karunia ke dalam kehidupan kita, Yesus terjadi di dalam kehidupan kita. Dan Yesus terjadi melalui Roh Kudus. Ya. Ada firman Tuhan nih. Tuhan mengutuskan kita untuk menampak Yesus di dalam kehidupan kita.
Di dalam Efesius 2, dia mengatakan begitu. Kerana kita ini perbuatan Allah, dicipta dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Tuhan sebelumnya, yang mau supaya kita hidup di dalamnya. Tuhan Yesus ingin hidup di dalam kehidupan kita. Bolehkah kita melakukan pekerjaan baik di dunia ini? Bolehkah? Boleh, jikalau Yesus hidup di dalam kehidupan kita. Saudara-saudari, Tuhan ingin sesuatu yang berlaku. Panggilan kita bukan hanya di dunia ini, makan, tidur, hidup, kawin, beranak, mati. Bukan begitu saja. Panggilan kita di dunia ini berbeza. Berbeza. Kalau kita tanya orang yang tidak ada Tuhan, panggilan mereka hanya untuk melakukan kesenangan dalam hidup di dunia ini. Kesenangan. Oh, apa yang lepas kamu bekerja, balik ke kerja, apa kamu lakukan? Oh, akan tengok Netflix. Senang kan? Tengok Netflix. Sampai pukul berapa? Janganlah. Jangan menghukum kita semua di sini, bukan. Tidak salah lihat Netflix ya, tidak salah. Ya, tapi jangan terlalu edik lah kepadanya. Tapi apa yang kita tahu bahwa manusia memang ingin kesenangan. Kenapa bekerja? Kerana haruslah ada duit. Kenapa ada duit? Untuk senang. Nak senang kan? Semua senang. Tapi bagi orang Kristian, kenapa kita berarak berjalan 4 kilometer semalam? Senang enggak? Kaki aku rasa juga. Walaupun setengah aku jalan. Senang kan ya? Berapa kalau sibuk-sibuk hari Ahad datang ke ibadah. Menjemput semua orang. Ya tidak senang. Kerana Yesus. Amin. Kerana kita ingin lakukan panggilan Tuhan di dalam kehidupan kita. Katakan kepada orang sebelah kiri dan kanan. Kamu ada panggilan Tuhan. Semua ada tujuan panggilan Tuhan untuk melakukan kebaikan. Dan kebaikan Tuhan bukan hanya untuk memberi makanan kepada anjing, kucing. Itu bukan saja. Atau memberi makanan kepada orang yang kekurangan. Ini semuanya dilakukan supaya mereka mengenal Tuhan Yesus. Itu panggilan kita semua. Supaya mereka melihat, wah, kamu datang dengan kasih Yesus. Supaya mereka tahu bahwa Tuhan itu baik. Ini panggilan kita. Dan Tuhan juga supaya kita diberikan Roh Kudus. Seperti yang dikatakan di firman Tuhan di Yohanes 14:16 ya. Aku akan minta kepada Bapa dan Ia akan memberi kepadamu seorang penolong. Amin. Yang lain. Sebenarnya ayat yang lain saya gariskan. Dalam firman Tuhan, dalam Yunani adalah adros. Adros itu maksudnya lain tapi serupa. Seperti istri saya. Kadang-kadang kamu tahu pastor kan? Kamu mau minta sesuatu dari pastor, kamu pun tidak senang bercakap sama pastor, kamu pergi ke istri pastor. Ini sis Mina lah. Sis Mina. Cici Mina. Orang Indonesia kata Cici Mina. Kamu pergi Cici Mina. Kamu tanya, pastor birthday akan datang ya. Dia mau apa? Pasti Cici Mina akan beritahu. Tapi saya buat caveat hari ini. Saya tidak mau terima apa-apa daripada kamu untuk birthday saya. Oke, boleh? Saya bukan seorang yang suka menerima. Ini bukan love gift. Love language saya ya. Merasa kasih ya, bukan. Sorry lah, tak usahlah beli-beli ya, oke? Saya caveat sini ya, jangan beli barang ya, oke? Amin. Ya ini serupa. So Roh Kudus apa yang ditekankan adalah Roh Kudus yang dikirimkan oleh Yesus adalah serupa dengan Yesus. Ada persamaan dengan Yesus. Walaupun dia berlainan, dia bukan Yesus, tapi ada persamaan. Supaya, yang disebutkan, supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya, yaitu roh kebenaran. Amin. Dan Tuhan ingin memberikan roh kebenaran kepada kita.
Kadang kita kata, oh Tuhan, saya mau menerima panggilan kamu, tapi saya tidak tahu apa yang harus aku buat. Terimalah Roh Kudus. Terimalah Roh Kudus. Oh Tuhan, saya ada satu kesusahan dalam kehidupan saya. Saya tidak tahu harus apa aku buat. Terimalah Roh Kudus. Roh Kudus diutus oleh Yesus supaya kamu kenal siapa Yesus. Supaya dia berada bersama dengan kamu. Supaya kamu tidak akan sesat. Kamu tidak akan takut. Kamu tidak akan tidak tahu siapa yang kamu harus ketemu. Karena Roh Kudus lah. Amin. So hari ini saya ingin meminta kamu jemaat-jemaat supaya dibangunkan dalam Tuhan melalui Roh Kudus. Dan hari ini juga panggilan kita adalah apabila kita mempunyai Roh Kudus, senang saja. Kita akan menjadi tangan dan kaki Yesus. Tangan dan kaki. Dan Yesus mengatakan, jadilah garam di dunia ini, jadilah terang di dunia ini. Bagaimana Tuhan? Roh Kudus akan memimpin kamu. Apabila kamu berada di satu tempat yang gelap, di mana di dalam office kamu semua orang main politik, kamu terasa, susahlah aku jadi begitu juga. Kerana kamu ada Roh Kudus. Roh Kudus tidak akan melibatkan kamu dalam benda yang tidak baik. Dan lebih daripada itu, Roh Kudus akan menolong kamu. Tanyalah Roh Kudus. Roh Kudus, beri saya hikmat supaya saya dapat lakukan. Ada satu kali office saya dulu, saya bekerja sebagai peguam di sebuah syarikat guaman juga. Pada masa itu, sangat-sangat susah saya bekerja. Kerana banyak politik lah, kamu tahu lah. Ada satu kali seorang murid guaman, dia belum jadi peguam, tapi dia dimuridkan di firma itu. Dia menulis satu perangan tentang apa yang dia tidak suka tentang bos kami itu. Mau tulis, tapi entah kenapa terbocor kepada bos. Wah, masa itu bos marah, sangat marah. Tapi bos tu dia mau tegur itu orang kan. Dalam office dia tidak percaya semua. Kecuali saya dia percaya. So dia suruh saya menjadi juri. Pergi ke kamar dia. Sama budak itu. Lepas tu dia kasih taruh sama budak itu. Apa yang tidak laku. Tapi dia bagi tahu saya. Kamu jadi juri. Apa yang harus kamu lakukan. So saya beri nasihat lah. Tapi puji Tuhan. Masa itu. Sangat stres. Kamu tahu gak? Sampai murid itu hampir pingsan. Dia taruh sampai dia sampai pingsan. Tapi saya bagi juri, saya sangat fair lah. Saya bagi tahu bos dia sangat mudah dan sebagainya. Supaya mengampuni dia. Dan sebagainya. Dan bos mengampuni, tidak pecat dia. Tapi saudara-saudari, inilah hikmat daripada Tuhan kepada kita. Apabila kita berada di dalam office kita dapat hikmat daripada Tuhan. Orang melihat kita berbeza. Kerana ada Tuhan. Amin. So inilah yang luar biasa dalam kehidupan kita. Apa yang Tuhan tidak inginkan adalah kita mengikuti cara dunia. Cara dunia adalah orang di dunia melakukan, kalau kita berada di pesta-pesta. Kita tahu kan pesta? Saya tradisional orang Cina juga suka minum. Kita juga minum banyak di pesta-pesta. Tapi saya bayangkan pastor pergi ke majlis jamuan kawin dan diundang untuk minum langkau. Wow. Apa yang harus saya lakukan ya? Minum gak? Tidak minum. Minum, tidak minum, minum, tidak minum. Itu selalu di pikiran pastor. Minum, tidak minum. Kalau dia datang, elak. Gimana sini sana suruh cici Mina minum. Tidak boleh. Tapi sebagai seorang saya
tanya Tuhan, Tuhan apa yang saya harus lakukan? Firman Tuhan sangat jelas, ya. Janganlah menjadi batu sandungan pada orang. Ya, so saya kata, saya tidak akan minum. Saya minta maaf, sorry lah, tidak dapat minum. Saya tidak minum sudah, saya menjadi orang alim. Alim. Ya, tapi minta maaf lah, mereka akan faham. Oh, pastor tidak minum, oke. Kasih cola lah minum, boleh. Ini mereka akan faham, kita sensitif. Ya, amin. Bayangkan pastor minum, oh, yamseng, huha, kamu akan takut. Apa pastor ini? Kamu balik rumah akan pikir, gereja apa nih? Pastor pun minum. Bolehlah saya ikut minum. Jangan ya. So, tidak. Standard kita adalah sangat tinggi. Standard semua jemaat. Bukan kerana kamu adalah pastor. Tapi letakkan standard Yesus. Amin. Letakkan standard Yesus. Dan Tuhan telah memberikan pertolongan untuk kita. Yaitu Roh Kudus. Roh Kudus. Amin. Pada hari ini saya ingin mendorong kita ya menjadi tangan dan kaki Tuhan Yesus, menjadi terang dan garam dunia ini. Oke, masa agak cepatnya. Number 3, pertolongan untuk Maria. Haleluya. Apabila kita dipanggil Tuhan, tugasan itu Tuhan akan menolong kita. Tuhan tidak akan membiarkan kamu menjalan persendirian, dan Dia akan memberi pertolongan seperti Roh Kudus. Dan hari ini kita membaca Maria juga akan menerima pertolongan. Kerana di dalam firman Tuhan yang mengatakan, kamu akan berkahwin. Bagaimana saya belum bersuami. Dan malaikat itu berkata, Roh Kudus akan turun atasmu. 1, Roh Kudus ya. 2, kuasa Allah yang maha tinggi akan menaungi engkau. Kuasa Tuhan. Saudara-saudari. Apabila kamu dipanggil Tuhan, ada kuasa Tuhan. You will receive the favor of God. Oleh itu, sebagai peguam, pernah saya ada darurat dalam office saya. Kerana 3 bulan saya tidak menerima satu case pun untuk saya buat. Sebagai majikan ya, kita kena bayar gaji. 3 bulan tidak terima duit. Wah, pucat muka saya. Tapi saya berdekatan dengan Tuhan. Dan kuasa Tuhan turun. Kerana tahun itu menjadi tahun yang lebih lumayan daripada semua tahun yang pernah aku bekerja. Ini kuasa Tuhan. Saya pun lepas 3 bulan itu saya pun terima kasih Tuhan. Ada masanya Tuhan lakukan pekerjaan Dia. Amin. Oleh itu sampai hari ini saya tidak risau. Saya tidak risau apabila saya melayani Tuhan, saya tidak pergi tanya kerja, pergi meminta pelanggan, berilah kerja sini, beri kerja. Tidak, saya relax saja dekat office. Buat kerja Tuhan. Buat sermon. Itu saja aku lakukan. Ya. Tapi Tuhan memang baik. Kerana kuasa Tuhan bersama dengan kita. Dan lepas itu apa yang Tuhan lakukan? Sebab itu anak yang kau lahirkan itu disebut kudus. Wow, apabila kita ada Yesus dalam kehidupan kita, kita akan menjadi kudus. Dan lepas itu malaikat itu mengatakan, dan sesungguhnya Elizabeth, Tuhan juga akan menghantar pendorong manusia kepada kamu. Elizabeth, cousin kepada Maria, juga mengandung. Wah, dan anak laki-laki pada hari itu tuannya. Dan inilah bulan yang ke-6. Itu mujizat berlaku kepada saudara Maria. Saudari Maria. Dan apa yang Tuhan katakan pada kita hari ini. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Amin. Tidak ada yang mustahil dalam kehidupan kita. Dalam cabaran kita. Bagi Tuhan itu pinat. Senang saja Tuhan katakan. Tapi biar kamu lalui dulu. Saya ni nunggu saja. Tengok sikap kamu. Tengok gimana kamu akan bertindak. Tengok adakah kamu memanggil saya. Tuhan menguji supaya dia dapat puji. Supaya dia
kita dapat dipuji dia. Good and faithful servant, you well done. Itulah pujian Tuhan kepada kita. Apabila kita melalui cobaan-cobaan. Amin. Dan Tuhan ingin kita melaluinya dengan bersungguh-sungguh. Dan di firman Tuhan, Tuhan membenarkan kita melalui cobaan untuk kebaikan kita. Untuk kebaikan kita. Seperti yang lalu kita dengar firman, dalam semua percubaan ada opportunity. Ini adalah kebaikan untuk kita. Di Yakobus 1 ayat 2. Saudara, anggaplah suatu kebahagiaan. Amin. Hari ini katakan kepada masalah kita, inilah kebahagiaan. Inilah kebahagiaan. Jangan kata kepada pasangan kita, inilah kebahagiaan. Ini percobaan kebahagiaan. Ya, jangan ya. Katakan, semua masalah ada kebahagiaan. Amin. Kerana apabila kamu jatuh dalam percobaan, kamu tahu bahwa imanmu diuji. Wow, percobaan itu, inilah ujian imanku. Adakah aku setia pada Tuhan? Kalau aku setia, aku akan teruskan datang ke gereja. Amin. Oleh itu, dalam percobaan, kalau kamu hilang dari gereja, saya tahu bahwa kamu adalah masalah, ya. Jangan datang ke gereja, jangan hilang ke gereja, tapi datang ke gereja. Karena gereja ada Tuhan. Datang dengan masalah, kembali dengan kebahagiaan. Amin. Dan biarlah ketekunan itu memperoleh buah yang matang. Amin. Buah yang matang supaya kamu menjadi sempurna dan utuh dan tak kekurangan suatu apapun. Itu ya tujuan Tuhan dalam cobaan. Supaya kita berbuah. Dan apa yang seterusnya di dalam ayat 5. Tetapi apabila antara kamu yang kekurangan hikmat, hendaklah kamu memintakanlah kepada Tuhan. Saudara-saudari, satu dari perkara yang saya selalu lakukan. Apabila saya mengalami masalah, saya akan datang kepada Tuhan. Dengan lutut di depan Tuhan. Lutut di depan Tuhan. Benarkah selalu kita berdoa, sekarang kita berdoa baring di kamar kan, lepas 5 menit tidur. Tapi ada kadang kita doa bersama dengan kawan-kawan berdiri. Tapi biasa saya katakan, apabila kamu melutut di depan Tuhan, wajah Tuhan akan bersinar. Amin. Bukan hanya lutut 1 jam, 2 jam at least. Itu. Apabila kamu lakukan, kamu merendahkan diri kamu dan melihat kepada Tuhan. Dan saya ingin mendorong kita hari ini, ya, datang kepada Tuhan dengan hati yang setia dan berdoa dan meminta hikmat kepada Tuhan. Amin. Mari kita respon kepada Tuhan seperti Maria merespon kepada dia. Maria mengatakan, Tuhan, saya rela. Walaupun ini tugasan yang sangat berat, tapi saya rela. Dan hari ini saya ingin mengatakan, di dunia ini semua orang kenal Maria kerana kerelaan dia. Kerana panggilan dia yang luar biasa. Kerana hati dia yang setia pada Tuhan. Mari kita berdiri hari ini.